Çıkar çıkar. Rodajda makine. Şu an 28 kilometre. Bence kaslardan sıkıntıda aşağı doğru dönelim diyorum. Fark etmez abi. Şu an 28 kilometrede. Rodajda zaten makine. Zaten bayağı da bir yorduk şu an. Bence buradan güzel video fotoğraf falan alalım. Evet. Ya da bunu müsait bir yere bırakalım, 2 ATV çıkalım. Ben abimin arkasına bineyim, sen bununla gel. Bunu bir yere bırakalım biz. Lastikler kar lastiği gibi dişli olmadığı için çıkmıyor. Ben buna bineyim. Bu nasıl? Nasıl katlıyorum bunu şu an? O zaman şöyle yapalım. Dur, ben sarıyı alırım ya, fark etmez. Çıkmıyor. Buna mı? O çıkmıyor, bu çıkıyor. Kalsın mı?
Yavaş git biraz. Yol içinde gelsin lastiklerimden. Gelmiştik daha. Yolu göster oğlum seyircilere. He? Yolu göster seyircilere. Rüzgar günleri. Sağ mı sol mu? Düz. Aa, gerçek eğlence. Bakın neredeyiz? Aa! Ne oldu? Aklıma aldın. Aa! Ne oluyor? Rüzgar ileride var. İleride rüzgar gibi var. Oradan orayı kıracağım ben. Evet. Şu rüzgarın sesini alabilir misin? Bir tanesi koptu zaten o yüzden. Daha yapmadılar değil mi? Ben gideyim biraz eğleneyim. Kapatalım mı abi? Tamam be. Aynen. Sonra şey yapalım. Hatta videoyu kapatayım ben. Al abi. İstersen grup halinde çekeriz. Şimdi bu böyle bir şey gözükmüyor. Birazdan tekrardan devam edeceğiz.